Marahaba mendji, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, wandru ikayao mstahamili ya ngamrangalio makati yanu, ndi mndru dungao harumwa ye radio Mwadja par FM, ndi mndru dungao harumwa ye RCM 13, ndi mndru dungao harumwa ze radio mbali na mbali ikayao zijifunga tsana, ili ubeha emipango yinu harumwa omahala nikao ndi ya ladhimu. Hama nderi mdjuwa ukana ngamwonao ukana ngaridjihundrao harumwa shisiwa sha Ndzuwani, shisiwa ikayao shilona hawa ndjema kabisa. Ama makati yanu riparisa mtukufu, mongoni mwa watukufu wahe ntsi yinu, wadjau mongoni mwa watukufu wahe shisiwa sha Ndzuwani, ili hudja rihadisi mbapvi ndasi naye bwana Swafawi Said Halidi, ha dzina la Makani, ikayao ndo nde lidjulikanao hakuu hakuu. Ikayao ohakaya DAF, au rambe chef wa service administratif et financier ya makati ya Mongozi Ali Swalihi, harumwa le daho la ORTC. Hakaya wadjau woyi commerçant, ridjuwa ukana baanda ukutuzi wa 98, kabla ho ukutuzi, hakaya mhuu, au rambe haka rais wahe she ikao shushulihaniwao ne défense makati yao, kabla ya hwenda yakaye ambassadeur wa hwenda na hudja harumwa entsi ya Bushini wakati wahe séparatisme. Ngaridjuwa ya ukana wadjau hakaya conseiller politique wa Colonel Azali Assoumani, makati ya 2002 hwenda 2006, ikayao ezi ya Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nde yamtowa harumwa eshehiri. Sha wadjau, mongoni mwa wandru wadhuku e prison, haukana e makati ya e débarquement, ikayao handzi hashiyo, shiabaliya e débarquement, handzi hashiyo ikayao tsiyo tsa shinu, ngaridjo shinanua pvo hari yapvo, les quatre vérités sur le débarquement d'Anjouan. Ngaridjo shinanua eshiyo shinu, ili rionese mndru ikao rasi naye, hafanya mezi mine harumwa e prison ya Koki, baanda e débarquement yafanyiwa ni Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, débarquement ikayao hulawana naye harumwa eshiyo shinu, yudhuru hakuu hakuu owandzuwani. Karina ushinda, kwezi bwana Makani, ripvirilie ze poste ikayao ndo wazifanya harumwa entsi yinu, haukana ngizo zindji umpango utsudjo hisa pvanu. Sha, tsikandza nionese mbapvi ye mara ye ikayao ndo waridungao e makati yanu, emndru ikao ngarisi ndasi naye. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Handani ridjibiwa kabisa, warikaribisa leo, ridje rihadisi mbapvi ndasi nawe harumwa Facebook FM, ili ridjuwe namnadje ufikiri wa uliho, we mongoni mwa wazee wabaki harumwa eshisiwa shinu, walio makati yanu. Sha kabla raredja ndjia harumwa mpango, sunika mndru dakika mbili, hala ulio wa Komori, hapveha ze salamu, ngeridje rindjie harumwa emahadisi ikayao ndo radhumania djerisa sina pvanu leo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo kamba tsupvoshela marahaba rabuzi mwananyangu Beit, pvwadja, hata udjo ona undzisa o masuala, udjuwe Ndzuwani tarehi yahe na hali yakentsi, mana urudi Mongozi Ali Swalihi harongoa amba itarehi yo hakimu, sabu sima izo. Vavo tsidjidjuwa, vavo wandzuwani wanipvushiyao, wanonao, wanitikiyao, na Wakomori wontsi pia, wanangalia wanonao pvani, tsumurini salamu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi bwana Makani, ngaridjuwa ukana e Ndzuwani ngoidjuwa ndrongoo, haukana hundre bahati ngwa mongoni mwa wazee, tsi bahi wazee, warumishiha harumwa shisiwa sha Ndzuwani. Sha rahana djandjia harumwa ye masuala ya actualité yaliyo makati yanu, tsikandza nelewe ndrongoo eshiyo shinu ikayao ndo washandziha. Eshiyo shinu ikayao ndo washandziha. Eshiyo shinu ngisho na tafsiri hindri. Eshibala hindri, les quatre vérités sur le débarquement d'Anjouan, le dernier régime du président, le colonel Mohamed Bacar. Shiyo sho tsishangie ha maana. Mana ntrambo nyindji ndiza korongolwa. Na mipango mindji ndiya korongolwa. Ntrambo za tupa mpaka. Pvaona koshangiha, tshaindrisa hama le 24 mars, ule mwezi unu halini. Le 24 mars, ye siku ya débarquement yakofanyishiha, tsishangiha, hahonyesa Wakomori, wadjuwe zi kweli. Wao, wakalazimu wadjuwe, waamini, trongo zindji zirongolwa amba kweli au ntrambo. Tsakotsaha naka ari ari, ina kotsaha wantru wadjuwe, maana trini, ye débarquement yafanyishiha, maana trini. Wantru wafungwa, wapara kadha wa kadha wafungwa. Yo nde imana wami. Na nangiha, nde imana wami. Nangiha ishiyo shini, wantru wajuwe zi kweli, mana Ngazidja justement, kakojo nyengi, pvoka paro para, tsa paro kiya émission yafanyishiha, wantru wajuwa ntrongo zahidjiri, swafi, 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 Ndzuwani. Ani, ntrambo zika daraja hindri, mana waheze ndrabo kando mokana, raharedja ndjia harumwa ze ndrabo, samahani, e débarquement ikaya haki ifanyishihe, au raisi Sambi hapvwa? Hapvwa mwaha yatumpa mpaka. Namnadje? O ahadi communauté internationale. Ahadi communauté internationale. Ahadi communauté internationale, mana wakati we débarquement yakofanyishiha, pvo tarabu za kwenda. Mohamed Bacar kaka hama yezi, alawa hama yezi. Dhwairu Halidi dangi hama yezi. Avola par intérim, akusika. Zivote zifanyishiha hama ndziya ya lazimu. Be ivo, ula ono amba, Sambi aono amba katsupara zivote, waye afanya trini. Aja, abuzidza i appel ya itidi ya hwenda zahama zivote. Na Mohamed Bacar, ntrongo zo madza zikazisa pia, Commission Nationale Électorale, yakofanyisa zivote, na wahaya twashuhudia, zakojofanyishiha, ja zimenye hamda huvenya, vavo na Mohamed Bacar, asiki amba waye asena, wasalie kawaenda, waenda hama zivote, yo nde ntrongo tu. Maha 12, zi débarquement fanyishiha hata mpaka ndapvo hayinu. Uka mongoni mwa wandru wa dhuru e prison ya Konki, maha 12, hudjo jimlisa dje, mabina mtiti, ha? Yahe Ndzuwani, leo ne namna yakaya, ne zadjiri, wa usoni wa mapolitiki. Hama maha 12 yo ntrongo zahidjiri, yo kamba ya ze accords za Fumbuni zile, zile zikale za accords za kweli. Hata pvahanu ngo ayidu kana ze accords. Tsamina mba zikale za kweli mana, Mndzuwani akopara shahe, Mngazidja apara shahe, Mwali apara shahe, rakotuma ina mana ti coup d'État idi yaja remeha ya Sambi, ije imenye zintrongo zile pia. Vavo kavwasi nafasi, vavo Ndzuwani ije imenye, ije remeha motsi complètement. Atafsiri katsile wandru. Fumbuni zile Wandzuwani wo wakubali tu comme ça, mana accord ile kayaka ndjema, Ndzuwani kayaka wajivia. Waka forciwa ne commission, ye comité international, ndo ikubali. Mana za accord za kondro ufanyisha Tananarive. Zo zikaborwa mara alfu, mana ili yakojoka union des, yakoja confédération. Wamtsika sur place, kati za accord za Antananarivo. Bo washa kubali nazo zo pia, Mndzuwani nda kubali amba sunga na Komoro, akubali ha shurtwi, hama za accord zile, iyo ndi yasha yadza Union des Comores. Hama Union des Comores, wamtsirenge fuvu, mana tsirenge fuvu tsika Ngazidja. Tsika Ngazidja wakati ule Azali akatawala. Tsirenge fuvu. Riafikiana na Wangazidja, riafikiana na sirikali yaka, amba risifanya zile sur cinq points. Labda itarehi ya hakimu isenyesa, yo tsi hali, yo hama, yo kapara maha 20 rasa. Sabu umaiza disi, yo accord amba Wakomoro waja afikiana waona wao. Ija amba ija imenye pia, Mngazidja kama mastehi. Mndzuwani kahama mastehi, Mwali kahama mastehi. Angalia Mwali wakati ule, akotsaha voshwe yezi yahe. Mwali ndo washinda wamtowa Sambi. Udala mba vale wakati ule bolora komba sharti umoja ngofo. Be ritsari pare akozamba. Akozamba, azorongowa, moja ngofo, be ritsari pare itourna, rendese itourna yatru. Sabu swazi, ile ndi yaka ntrongo nzuzuri yatumpa mpaka. Ijo uwo vavo waye, aja menye pia. Mana kotsaha ke raisi ni référendum yahe na ntrongo zahe. À son profit. Hari djandja harumwa le suala la dunga pvanu, tutsaha wandru kanga mriparao, ngamdjimenyeleyao ye mpango hatru, mndru atsiripare ba ngasi en direct makati yanu, ngapvo wandru kanga ngwaridunga pvanu, ngwariparao. Bwana Makani, wala, harumwa le suala la kaswafi, nde maha 12, kurongoa mbe Ndzuwani kozo. Ndzuwani kozo namnadje, côté économique, côté ani, kaza univumbulie nyinyi Wandzuwani, mapolitiki, mkozo daraja ntrini, Wandzuwani mwa. Ndzuwani ikozo mana wakati wo Ndzuwani ikana ma conseillers politiques waka ikana conseil de l'île yahao, wakwendesa sirikali yao. Ije ntrongo zo zitolwa. Ndzuwani ikozo maana, ikana ye autonomie de gestion yao directement. Mapesa yakolawa trésor, yakolawa la douane, yatulwa Banque Centrale, Banque Centrale afanye dispatching, ava Union, ava zisiwa, ava pia. Ndzuwani iko, ndo mana wakati wo passeport za kufanyisha Ndzuwani. Ava sani mtru enda Ngazidja ndo ufanya passeport. Ndzuwani idja iko ndo mana fonctionnaire akodjo arengwa directement sur place. Ava sani fonctionnaire kavasi fonctionnaire arengwa sur place. Sharti wa sur Ngazidja ndo arengwa hazini. Ma retraité, sharti alawe vana, ende Ngazidja ndo fatwa. Iredjeza dingoni Ndzuwani. Soit complètement, wa. Ewa. Enda mfano hadisi, ngiya hama Mtsamdu, ngiya hama Ndzuwani kamili, udjise wantru wakati ya autonomie na wakati wa leo. Wadjisa Wandzuwani, utsoona mbali djabu langu lini, tsamba ntrambo bede zikwelo de zirongoao. Harumwa, hwende harumwa le suala linu, wala hudja harumwa ezi ya Sambi. She makati yanu, isharia shili shibadilishiha. Arahani na mashaka, keri mbapvi wakati wa 2018, hudja pvaha inu, au kapvatsi shilo kayo. Oh, yilo hairi de hale. De hale. Wakati wa Azali handani, sharia shikafete, shatumpa mpaka. Kapvwa pvendzo ka umana ta isuku ya kiyama. Sabu sumaizi, mana kuna mtru akodjendresa. Sabu sumaizi, pvuka représentant. Sharia shakavale pvuka zitru zitsanu tu de za koromishiha. Sabu umaiza disi. Oshika nzuzuri zaidi. Ata wakati wo, ile wakati ata Wangazidja shajilihana. El bakaka président, akana gouvernement yahe, akana wantru wahe. Sabu umaiza disi. Mwali yo ni tasibabu Mwali wa yajilihana. Fazul yajilihana na wadunga na adunga. Harumwa suala, hana djana harumwa la saya. Harumwa isho sha shinu. Washandziha, shivumbu haku débarquement. Tsikandzani leo ndrongo ndzima. Zaidi ya wana wangapvi wa Ndzuwani, wakati wakawafungwa, harumwa débarquement, wangapvi, watawa makazi hata pvaha inu watsohunu masiwani, urushinani fane mbapvi na ujimlifu? Justement, wakazi ontru wakafungwa, wami tsika koki wakati wo, rikafungwa, rikaripara alfu wa shay'un. Alfu wa shay'un. Shay'un de tsidjuwa. Rikaripara alfu wa shay'un. Sabu sumaizi. Neno ngale za archives zaho nazo zo pia utsozona, but tsamba ntrambo. Wasi rakarafungwa vavo, mapolitiki raka vavo, rikaripara labda 50 na shintru. Mana rika hama cellule moja. Rika de Kambi, rika de wami, rika de Dhwahiru Halidi, rika de Ibrahim Halidi, rika hama cellule moja. Rika de ni Sarkozy, welewa, rika de ni, wa baadhi madi madi, rika vavo, rakarafungwa. Halafu, rikarifungwa na mamilitaire. Wana mamilitaire. Mamilitaire wale kawafanya dhambi tsoko, ntsi barbo kavwalia ta bunduki moja. Ewa. Hama débarquement. Zili ntrambo tupu mwakusuru za korongolwa. Hama débarquement kavwalia ta bunduki moja. Mohamed Bacar kawapva ruhusa majeshi wafume. Ta moja kayalia. Harumwa ikoti ya Mohamed Bacar. Hama ikoti ya Mohamed Bacar. Wale mamilitaire hunu wakofuma de ushu. C'est tout. Wende ta mwono hama itini ile vale. Ile mise en scène yafanyishiha. Be kavwasi baina ya jeshi la Mohamed Bacar amba la kuwana na jeshi la Komori la paranya na Tanzanie na i Sudan. Kavaka. Ta. Au na mnenyese djite dalili ya ntrongo de iyo. Kayaka. Wasi rifungwa vavo tu, na mtru ariko kadza ho katraka koki, de ma Sudan, de ma tini, Tanzanien, de waka hoho. Oko rikadza. Eka tsele wandru, bwana Makani, ngo défendre haku, e tourna, ze accords za Fomboni. Eka tsele wandru, no, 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 ze accords za Fomboni. Wakati wa mwiso unu, ndrongo one wakana, e Ndzuwani ngiyo calme, idaza haku haku, sha wadjau, ndrongo ono, ya ukana ngapvo hawa ya terreur, kuliho mndru mdu hazi, wa inshi zindji, udjo tamka djari mwele suala linu, kapvatsi. Hama ini ntsuhamba mba Azali handani akapvendze fete Ndzuwani. Azali. Azali. Apvendze Ndzuwani, astahi Ndzuwani. Namnadje? Oh, akostahi akana mahaba na wasi, wasi rikana mahaba na waye. Wami tsifanya siasa na Azali hama maha 14. Maha 14? Azali katika ka président vale, aturwa na yezi, risione Ndzuwani rakofanya implantation ya CRC. Ou bien, rakofanya, rakosoro yise picha la Azali ajilihana. Rifanya. Hama Ndzuwani kamili, hama maha. Kavaka mushkili. Isu izi amba Sambi, ajatowa dhwamana za Shindzwandzi zaka zaparihana, na inkondro ile yaka, ne débarquement ya ile yaka, itini yakafanyishiha. Hama oyu anazo zo pia, aja zitowa pia, yo nde tasibabu, sabu swezi, Azali ntsifikiri, aja abuza hupara ileo, aja fanya constitution yahe wajau, sabu meza disi, c'est tout. Donc, katu CRC, wantru wamutru hadisi CRC. Wamutseha, tu. Mana wakati ya zivoti ya madéputé. Wakati ya voti ya madéputé ya Sambi, wa Makani. Na ka abi mwandzani wangu, alo ambassadeur apvasa na Madagascar. Rika rivele ha candidat, hama ze élections législatives, kamdevele ha de Miftahu, Yusuf Miftahu. Rivingi titre ya CRC. Le seul, wasi ndo handa raka raivinga. Hata Ngazidja wakati wo i CRC yako existe be kayaenda hama titre ya CRC, be ipanga nyana ya opposition, yakoenda, yende yafanye zi élections. Na wakati wo ntsuhambia, sirige mwashite kunu, wakati wo, wakati wa Azali, akana madéputé tsidju waili vale. Waili, waili. Waili. Wasi hunu, rika hunu mbara kwenda hunu karapara Ndzuwani, hunu karapara ta député omoja. Be! Hama madéputé wa Shindzuwani, rikana mabite watsanu, wako représenter madéputé wa isu. Wazitube ina na maana. Kapvo tafsiri pvanu? Pvwa tafsiri. Pvwa tafsiri mana msija, pvukapvu hidjiri, au pvwakutsavu hidjiri, kudeta na ili kaka kudeta. Mtsamdi yakabadiliwa na mabandi. Mtsamdi yakabadiliwa na mabandi. Wabadili umuji na wanatsa na bunduki nazo pia, sabu sima ezi. Hata iyo nde tasibabu yaja yamrenga ta gouverneur aka. Salami. Salami, arengwa afungwa hata leo. Wami tsidjuwa. Wala kapvatsi kuntsu kwa udjuwa. Ewa. Be tsi tsidjuwa. Amba waye, arengwa hata sibabu itini. Maana waye, kakukubali amba Ndzuwani itezwa sheri. Yo akoirongoa chaque fois. Sabu sima ezi. Be trongo ili yahidjiri. Ile ce n'est pas un coup d'État. Ewa. Ile ça n'a rien à voir. Ili, wale wabadili Mtsamdu, werenge en otage, ile trongo yaka. Wamvani, uraka hunu Tsangani quartier Miron, sa pia pepe calibre. Tsikandza ndedje mbano ngo ndzima yapvo. Oh. Hamba we kutsidjuwa, kuna uparo kadjuwa. She zadjiri Salami kutsuzunga mhono, katsele wandru. Aha. Wapsunga hono, be moja ne nirongo tu. Wantru waye kalazimu waviliwa mahakama waye. Waye kalazimu waviliwa mahakama hukumulwa mba dhambi alifanya itini. Lishindana. Iyo ndi yangu. Dhambi la Salami alifanya itini. Eba, kaisi répondre ule wakati wa hale. Ule Mohamed Bacar hale afanyiwa. Ngwabongeredje iyo. Ngapvo, ngani ngwambuka za Mohamed Bacar, za fano Mohamed Bacar, nge kurubione za Salami. Ah oui, à peu près. Bana Mohamed Bacar, otsirwa dhambi alifanya waye. Bana, weka wana katini, sabu sima ezi we adébarquewa. Unwa jao, tsi sidjuwa mba katwa ruhusa wana mudjuwa le, be suna ushashwa fikra, ushashwa wa akili ya ufanya siasa. Aja, un gouverneur aja badili mudjuwa Mtsamdu, badili tu comme ça, comme ça. Arengwa en otage. Sabu beza disi. Na mtru akana Ndzuwani pia. Sahara ya. Mtru kwamba waye aka contre le système. Akudai ya Ndzuwani. Ça, c'est vrai. Tout. Raha karadja roha ramwene suala linu. Haukana hamba Azali 1 haka hwandze Ndzuwani. Ya Azali apvaha inu, c'est pas Azali 4 au Azali 5. Watsungu hamba kwatsuishiya. Azali 5. Ye namna ngwonao Azali, mwendo wahe, waliko mbi kao, wa karibu hakunda we naye. Namna mwona opvanu, namna endao. Azali ha déraper, wa Azali ngari. Hu déraper, tsubutu narongoa amba déraper be afanya ntrongo, amba isumruhusu waye, sabu swenzi, aendese yezi, udi hali ayitsahao, isumruhusu waye amba CRC ina légitimité, sabu swenzi, tadjedi vote zafanyishiha, usizijua wawe, wamsina kalazimu nizirongowe, opposition iharaya, kayaenda, kawasa hata mtru aenda hama ze élections, c'est-à-dire de wantru wahetru ndo waenda hama ze élections, sabu swenzi, wapara. Peut-être ils sont légitimés, mkabala wao, usijua amba Union Africaine ikaisha, ikaiharaya i table ronde, wami table ronde personnellement. Tsika tsifanya émission wami, Radio Ndzuwani. Tsika tsongo amba table ronde ili yakofanyisha conférence de tini ile wale, yakafanyisha Ngazidja. Wami tsaka nayona na imana. Sabu swenzi, yo déjà tsongo za ta. Yes, les assises, nde tsani rongoa nde uzo, les assises. Les assises ili wami, personnellement, tsaka nona na mana, mana kapvaka kondo, kapvaka ntrongo, itsoko yontsi. Itsoko yontsi. Yo déjà zalisa zi émergence. Yo déjà msadja djauli piyo ya ma assises. Wandru wadala. Amba pvwa maha miraru hata maha mine. Sabu swenzi, Indzuwani ikaitawa. Assises ili za tini. Ofikira amba pvwa mtru akao hama itarehi yangu, wakati wa udukuzi, atso kale radhi amba zinguvu za mwili zahe. Wantru wafa, wantru watrendeha mazire, wezi bundu, wantru wafumwa na zuzo pia. Watso kola kale radhi mfano wa tsamba, Indzuwani teze shiri hadidi. Wantru wa wani Ndzuwani, mambo kanu wala la kwatira. Kapvasa hata mmoja atsoka uradhi, suhambia. Enda ndo wapare wantru ma FGA, kafanya dhambi. Weka ambilwa amba awane, be aka hama wakati wo pvapvo. Atolwa hazini, kavolwa retraite, kavolwa itso. Bushini. Ewa, wakuwa na biro hoho. Walomba wandru wa libovu wa hama yo Océan Indien. Ifanyishe na Mfarantsa, vuzuzi pvani. Labda wa maraya wa Komoro kawaijue hadisini. Au wanyu ma journaliste kamwaitangaza rasa. Ashe, wandru waijua hata waziri wahe zihabari zaho pvondze hazirongowa. En tant que mndru wa inshi yaku ndo na Azali, keriri toze kutori ba, nunga tsunga ba kwatsuishia, tusunge taonge djao. En tant que mndru wa inshi yaku ndo na Azali, tuweza mashite kuleji. En tant que mndru wa inshi yaku ndo na Azali, hudjo mconseiller ntrini, yaani ya trop tard, namna ihawa iliyo Ndzuwani pvanu ya trop tard, au utsona mba. Wami tsitso mconseiller, mana tsisi conseiller politique wahe tsena. Wami tsamwade tsamtrumu na zuzo pia, sabu mezadisi. Be wami trongo natsomwambia moja. Kasi mvushia. Zo zafanyishiha zisa. Kashindri fanya trongo yangina tsena. Mana fanya trongo zahe. Atafsiri. Meso hoho aja assemblée je kentsi. Meso hoho ziza kazafanyisha zisa. Nimwambie afanye trini. Tsinu mwambie afanye trongo tsena. Tsishinu mwambie afanye trongo. Trongo natsomwambia moja. Na hukumu ha haki. Mabwidzi wafungwa ha haki. Wafanye détournement des deniers publics, hama citoyenneté économique, ka ude mwidzi, renyeswa mba ude mwidzi. Na zitashahidi pia zitola mba ude mwidzi, Wakomoro wajua mba ude mwidzi. Kavwa mwidzi umoja, au vwa waili, au wararu, kalazimu ruwa wahukumulwa ha haki. Be wasi, ramwanga de upvezo wa matso. Wamde nsinyao passeport ini. Wamde nisinyao. Wami mwenyewe nafanya passeport. Hama citoyenneté économique. Tsidiswa hama nafasi tu. Sabu maiza disi. Ntsina hama nafasi hata ntsina, ntsingia hata tsende député. Ha? Kira handa hata kira vili, sabu maiza disi. Ula tsosubutu alave ya mina mba kala tsa shirobo. Atafsiri wandzo vumbwa bo Ashrafi ya ukana. Waye. Atsosubutu arenge mswafu, alave mbeli za Wandzuwani na Wakomoro pia mba hama yo citoyenneté économique ile, kana tariani. Atsosubutu afanye trongo yo. Anyese, atowe taradud, wantru wasumfikirie, amba waye parmi ya wantru wao. Asivinge unité, itini ya parlementaire. Parlementaire hunu, sabu sanza amba, anyese amba mkatsojua hukumwa. Ike ilazimu mahakama ya mufanyishiha, mahakama ya haki. Mabwidziru wajue mtru aibao, mtru aiba. Amba aibi, apare zifungo zahe, rizijue. Surtout les hadisi. Ewa. Ndo kamba pvo djana. Hama Radio France Internationale. Ex-premier ministre wa Sarkozy, Fillon. Afungwa na imahakama. 5 ans d'emprisonnement. Mshe wahe afungwa 3 ans avec sursis. Harimwa na amende. Sabu meza disi. Na kutsanjuo, wantru warenge dalili ya uwo. Sabu meza disi. Wantru warenge dalili ya uwo. Wale we hadisi. Yo na kutsani nuhambi. Raha, oka, raha karidja timizi mahadisi hatru. Tsikandza unipvenu ile ndrondrondro. We tsi mndru wa Sambi. C'est clair. Kudja paro fana zila na Sambi. Izi hundra o Sambi, ni Wandzuwani. Déjà mahamili ya shiba. Zila gulo amba amwade, nusu, atsuenda lapitali meso, katsuenda, katsuna mdrumshe, katsuna wana. Mzikali ya radhi, au ni Wandzuwani, trongo zila ngazimtabisha wani. Ushesa. Pvani pvwa shindzwa nsharongoa pvani. Baya. Pvani pvwa shindzwa nsharongoa pvani. Trongo pia isilivishia pvani. Trongo pia isilivishia pvani. Ewa. Duniani. Mwezi Mungu amufanya trongo yafanya ni sababu. Wasi rifungwa. Hama débarquement. Wami tsifanya mezi minne. Wami tsifanya mezi minne. Prison. Prison. Koki. Tsafitswa mahakama. Ta. Suku nakatolwa, niravira mahakama wami na kami, na sureti, djaritolwa tu comme ça. Wakala fitswa mahakama. Waye Sambi akorongoa amba, wantru wa msuwa vorehe. Mafaha pvanu. Sasa nzi. Mwezi Mungu aja adivi. Sabu maiza disi. Wasali wa déporté. Mohamed Bacar, na Afan Mohamed Bacar, Madi Madi na wale wale pia. Ufikiri amba wantru wo kapvetsu pvendza waregea hao. Na, na? Ufikiri amba wantru wo kapvetsu pvendza waregea hao. Dini, di. Mohamed Bacar, Afan na Mohamed Bacar, na Madi Madi na wale wale pia, wale Maore na Ibrahim Khalid, na nini, Dhahiru Khalid na wale wale pia. Na majeshi wa mdunga ho. Wantru wo ufikiri amba kapvetsu pvendza waregea Ndzuwani. Wantru wo pvendza waregea Ndzuwani hata leo. Wanatsuredjele matata wayafanya ne. Be wasi. Ewa, matata wafanya. Na rege hama matata wafanya, wahukumulwa, hukumulwa haki. Sabu simanzi. Apvasani. Utsa ya Sambi. Sambi afanya maha mili ya hewani. Mana sila maha mili. Sabu simanzi. Yo haki au tsi haki? Hangu tsi haki. Tsi haki, uka Sambi yake président ba. Hangu tsi haki. Mana tsi. Sambi katatulwa shivani. Arengwa. Wejo urengwa. Wejo urengwa. Ikatatulwa. Ike lazimu anda hukumulwa. Sabu simanzi. Yenyesa amba kweli aibi mali ya daula. Mwambe wazi, mara tubesti fanya mwazi vani. Samahani ba ngapvo mndru. Ngapvo mndru disu. Weme hudo tuwakia. Mndru tabisho pvanu ngena gwagwagwa. Fanya hazi vani. Samahani, karize mna hindru, mana ngapvo mndru yakao. Naam, naredjei harumwa le suala, zihundra usambi leo, kutsukalia radhi, katsele wandru. Wami tsuhamba amba wami mtru wa sharia, tsikalia radhi zo mfanyishiha usambi. Sambi afungwa ina maha mindji. Leo, kahukumulwa. Mana trini mtru wa sinya zi passeport karengwa. Mana trini wasalia, wajue hadisi ini, ne waka, na Sambi, kawarengwa. Mana trini wekiwa harengwa. Sabu sumaizi. Sambi kamfano hadisi, aibiwaye mali ya daula, ika lazimu apvirwe hama mahakama. Mahakama itowe zo hukuma, kafungwa maha mili, au maha mitsanu, au maha 10, Wakomori wajue pia, kakafanya dhambi, wantru waijue. Sabu sumaizi. Be, tsi nde weweke. Tsi nde weweke. Na zipesa zaibwa nyengi. Tsi nde weweke. Bo zimpesa nge lazimu ziredjei. Ah oui. Hayi. Pesa zatru pia. Etsi mali ya heweke, au ya waweke, nono mtru katso darishiha au dos du peuple. Ka lazimu aziregeze. Oh, bwana Makani kaya, oh, tsi zamba ndo kana wewe hukaya chef de service administratif wakati wa Ali Swalihi, hukaya conseiller wa Colonel Azali Assoumani, 2002 hudja 2006, hukaya conseiller wakati wa hezi ya Mohamed Bacar ya, wakati Dhwahiru, wakati yaka assuré intérim, uka président wa he commission de défense makati ya he séparatisme, ambassadeur Madagascar, wakati wa he séparatisme. Tsikandza nele ndo ndrongoo. Ya ukana wakati yanu, ngapvo climat ya terreur, en juin, ngalizo sisi ma journaliste, raona, kena usiku ngapvo arrestation zindji zidjiriyo. Ama ngapvo ndrongoo za saya zishangazao, kamtsi wahara, ukana wandru wala kaula dhimwa daile Ndzuwani. Mtru mori Mohamed Djanfar, yafariki dunia pvo juzi. Mtru mori Ibrahim Halidi, hafariki dunia pvo juzi. Wandru ngwamba ukana Ndzuwani yandiso tashiliwa no wana wa Ndzuwani, mawatwaniya wa Ndzuwani. Ndinyi mwabaki, mze mori nde wapvanga we mndru mduhazi, dahoni ukantsi. Sha, ngauna fikira, wadjo tekeleza. Kapvatsi génération ya Ndzuwani waheyao, ani wasaya wakaula dhimwa daile Ndzuwani walawa. Sha wadja harimwa le suala ilo. Wanu ngwaoneso ukana wa Ndzuwani, mdru wa Sambi. Na Sambi haeza sheo e Ndzuwani. Après 98, séparatisme. Sambi nda kahudja ya bale shisiwa sha Ndzuwani. Sambi hatukuzi Ndzuwani. Sambi hatukuzi wa Ndzuwani. Be maha mili mkama mumdala. Kamtsu mnahana. Ngam Azali ngudjo, ngamlumo mrenga pempempe, ngamumlahikiyo, ngam ani. Zinu pia wangazidja wa Mwali, nusu wa Ndzuwani walo Farantsa, ngwamlaumuni. Amba nganyi wahara, wasaya ngwameyao, wana mpesa, ani. Ndrongoo zinu ngazipaushe wa Ndzuwani, kapvatsi wa Ndzuwani waheyao, tsikandza nele ndo ndrongoo, wodi mndru mduhazi wa siasa, ndrongoo zinu udjo zilagwa djedje. Basi, wamna kusano heze tu. Tsukamba Ndzuwani ireme ha motsi, mana iteze ha sheri. Ewa. Iteze ha sheri kiasi ya utosha. Ndzuwani tsi nde Ndzuwani yaka iswana yo Halidi. Umdhukuriya Ibrahim Halidi. Ako, hama débarquement, akorongoa mbari Masaluva. Ata hunu we irwa Ibrahim Masaluva. Mana trini, akorongoa mba hama mkiri wa djumwa hunu wantru wakahidza Masaluva. Saluva. Yako pepe ya mana wantru wakahidza drapeau bleu, blanc, rouge. Akorema wadukuzi. Idje trende hamba Ibrahim Halidi, Mwezi Mungu na Ibrahim wamlaze vwema. Adja trende hamdukuzi na wa Makani. Wakamdukuzi wewe? Wamtsi kamdukuzi. Séparatiste. Adja ripara huna kufanya hazi, afanya hazi na Mohamed Bacar. Kutsu regretter waka séparatiste? Non, pas du tout. Pas du tout. Ile tarehi be tsi shindru. Wami tsina kauli moja, tsina kauli mbili. Sabu sanje. Azali we Ndzuwani wao pia mbatsika. Kapvatsi mndru kandje mbatsika séparatiste. Mais je ne l'ai plus. Il est ici. Sabu sanje. Ibrahim Halidi. Mathalan. Idje Mohamed Djanfar. Wadjau. Aka, Mohamed Djanfar aka mi débarqué bo. Fete. Apvasani uhisani pvani, adja abuzu, adja fanya, aka woma opposition. Nde namna iyo. Hama ze interview za yakorongoa mba Ndzuwani iteze ha sheri tamba kweli. Nde namna iyo. Ha? Nde namna iyo. Adja abuzu amba waye nda kotsaha Ndzuwani pare sheo shaho. Naam. Shaho. Waili maele mawaili wafu. Sabu sanje. Ibrahim Halidi. Na waye Mohamed Djanfar. Mohamed Djanfar. Tsina kotole hadisi ya Ibrahim Halidi, watso tsi ata tsofuza amba konvenzi wamini. Au wantru ntsu wetu hadisi pvaka tsu wamini. Osho amba mndru aka secrétaire général we parti ya hele. Akana mouvement ya parti yahe. Officiellement ika nde wami. Nde wawe. Wami naka secrétaire général wahe. Nunga ni document pia zavilwa sirikalini. Na ministre de l'Intérieur utsiona. Wami naka secrétaire général wahe. Wa Ibrahim Halidi. Sabu maizazi. Be hadzina. Kwelwa. Waya kamwandza nongu, na kusa rengeledze, na kusa rengeledze Ndzuwani. Sabu maizazi. Be huisani pvanu mtsangia. Huisani pvanu kufanya trongo zao zo. I parti mpia ya wili, wamtsaka. Wamtsaka na wao. Wakuifanya ine opposition ya ima. Wamtsaka na wao, wamtsaka ma neutre. Tapvanu hwambe wanu mtsa neutre. Wamtsisi hundu, sa opposition tsisi hundu. Ya, tsena hadisi. Indzuwani ma élite waka, na ma leadership waka, kawasi tsena. Kawasi tsena. Kawasi. Mtru wabaki pvandze ndeni. Nde Sarkozy. Sabu swanzi. Kushindu ujue position yahe amba waye ahavi au ahavi. Sabu swanzi. Apvasani. Wahe mwangalia, nde Nourdine Midiladji. Na Nourdine Midiladji, aka opposition, aja angalie si sirikali. Pvo zuza ko votwa député, akojo para, i mfumo vilile, aja atsuwa amba kasendra tsena député. Député. Alikuwa bari vitsoka nkondo, asili ya nkondo, wa uti, na zozo pia. Sabu maiza disi. Na vale tija kuta sauvegarder labda le poste ya coordinateur. Ewa. Sabu sa, bedjela kaya ndiye amba ko votewa, waka député. Etsisiwa mpango wafanyishiha, au accord zafanyishiha, tini. Haya. Mtru wabaki umoja, vice-président wa Sambi. Mdeni unwa shinu cuvette. Nwe rongola deni ka. Aka vice-président wa Sambi. Nwe rongola deni. Dzina lisingie na humlatsa nati. Oui, oui, lo Ngazidja fungwa bahi no, Nourdine, Nourdine Bourhane. Nourdine Bourhane, naam. Nourdine Bourhane, apvasa no nde leader, labda, wa Shindzuwani abaki na ngomba Sarkozy na kini. Wasalia, tsisona. Ze Mustadirani, ze walala mafitsi? No, Mustadirani wa mumushu wa nguvu sa, wasirika vwa moja rifanye siasa, tusala, na zozo. Wala wanatsa? Mustadirani akaende, la, mwa mtsashe, labda, tupara maturité, umbele ho, na zo pia. Akaende candidat aux élections, tusala, mara ngavu kapara safarini, vwa para mba kavaka candidat wangina katsi dwe weke. Alhamdulillah, tula para, quand même, c'est un honneur. Nous, moi, le président de l'Assemblée, Président de l'Assemblée, ule kado, ule docteur tout court, ule, non, ule ataka koshini hana menzwa, non, non, non. Inde matamani tu, tamaniwa. Omtsango wa politique, we jone ngile tiwa. Oui, oui. Toujours ka simple citoyen, rende ja politicien, ja renge. Sha ba rakutsuona wanatsa wala wa, wanatsa, wala tsu souhaiter. Ah, oui, wasifamu ra vieux. Bulu wa wale, wamtsikona vise va, na zupia, tsamu wale, na zupia. Be sifanya émission ini, hautaharadhisha. Hahuwapva fikra. Natsopvendza ma jeunes, ana pvo ma jeunes wabaki wa wengi. Ma jeunes wadjitamuke. Ana pvwa ma intellectuels. Pvwa sali washuhuliana na siasa. Sasa, waime, wadai. Mana yini? Kudai yini, tsukamba wantru wamcontre Azali, vavo de, ya djamana hama siasa. Pvwa contre pouvoir. Kaka pvwasi contre pouvoir. Ntsi kayende mbeli. Hama ntsi. Kaka pvwasi pouvoir na opposition. Kapvwasi ntsi kayende mbeli. Yo nde irongolwao démocratie. Mwandzani wangu wawe. Kwafungwa mana wako daidia wengi. Tsifungwa. Kwafungwa na hufungwa mana wantru mama wakofanya ati. Maandamano, tsika maandamano wafungwa. Ati. Ha? Wami itarehi ya hakimu. Wisinsa pia. Vavo wami nakwenyesa amba wasali wafikiri, labda kasina upezi wa siasa. Kaka pvwasi opposition, ntsi kayende mbeli. Vavo kapvwasi démocratie. Yo irongolwa dictature. Justement, harumwa le suala linu, wanu ngwambao uka Azali nge dictateur, est-ce que Tsisubutu narongoa amba Azali dictateur, mana wami nadunga mana wayi maha na maha, Azali kaparo fanya dictée hangu. Be pvasani, Tsuwa mamba katara dunga mna Azali. Imaha yo pia. Kaparo mfanya dictée. Ha wallahi billahi tallahi. Kaparo na mamba makani fanya trongo kadha, kadha, kadha. Tsuwa mamba rese yerifanye trongo nyengi. Karashinda rasifanye. Pvwasuku tsuwa na paro mjini Azali. Na yo faragha, bensi iroko. So, Monsieur le Président, usisha yezi sirla wala, wala watu. Comme ça, comme ça, comme ça, mana veyi, comme ça. Alima makani, ntsomani hana na wawe, be kauli usina be tsena. Ewa, Azali aka prêt lezi 2006. Ah. Alima usina be tsena. Alima baka usina be mba rirenge yezi ha coup d'État, na force, non. Omtsi d'accord, hama ya hadisi. Mba fikira ritso paro yezi. Tsono mba kweli. Mwanadamu. Afikiri, afikiri umbali hama Ndzuwani. Wami Azali namdjuwa. Wakati wo, ile wini tsidjuwa, nisifikiri amba labda apara bure. Au hana makonseye waye. Ha? Apara libure. Apara libure? Apara libure. Udjuwa mana apara libure. Apara ndziya mbasivira. Autoroute. Apara facilité. Mana mba facilité ni. Opposition ihara wenda ma élection. Ihara complètement. Wala kashinda ina mali. Ye opposition piya ihara wenda hama zivote. Tsi mana ihara ya justement ndapvo Azali yadjirina dictateur, yarengeza ndrongo piya, sharia, mahakama, jeshi. Vusha sa. Oko ufungwa. O un simple journaliste. Kati simple. Bo journaliste ufungwa. Utofanya ndrongo yo wafungwa. Mababa korongo ye politique wafungwa. Ngapvalo prison. Jamadin. Jamadin. Ndio kama Idi Bwana, Muhoro, na Dense. A prison. Deni. Udiwa udalamba. Nambia, Deni. Wandru wa makomiseri wa Salami, wa prison. Tsidjuwa vushia. Tsikavasi makomiseri wa Salami walo prison. Mtru walo prison wanu hunde Salami wiki wahe. Sabu swazi, pvo djana kapvo arrestation ya hidjiri, tsidjuwa mana tsi ni ya hidjiri. Pvo djana he, directeur de cabinet wahe. Wetu, wo. Yo, de pvo zuzi, de pvo djana, tuko de hidjiri. Be, tswama undhukure wantru kushinda, undhukure wantru. Mamadou Pointe ataba, non, ane. Mamadou hava, mtru alo dago nahe, nazo zo pia, ya Pointe, alo, ala we beria, henda djumwa, henda eswali, nazo zo pia, katswenda mkirini. Abe, libre, tini, nazo zo pia, hewa, kudishi be pvwa distinction. Pvwasale wafungwa wa kweli, pvwasale wafungwa wa ntrambo. Ewa. Sambi wafungwa ya kweli, wasale wafungwa ya ka, wafungwa ya ntrambo, wasale walishwa tout comme ça, wasivage tout comme ça. Ndjaelewa, sambi wafungwa, wala wafungwa kweli, wafungwa rabani. Hai, unambia Mamadou, ngapvo Nurdin Burhani, ngapvo Dosari. Wao wapointeo mahakama. Upointe mana vauti. Ngwao sous contrôle judiciaire. Vushia, ike lazimu vide na hambe ba vuje vire mahakama, waitsi washirana bole bwidzi yafungwa. Ya kweli. Sabu swezi, mtru asikentsi dago nahe, aisterehi nazo zo pia. C'est tout, yo de mahakama ya kweli. Trongo pia sifisha dunia ndani swami. Ewa. Waifanya dhambi la husifisha vani. Hamwezi ngo usunga de swala za unazo zo pia. Onse katsora hada. Waifanya dhambi la husifisha vani. Wahidhulumu su dhulumiwa. Eka tsi le wandru ngo estime ukana kapvatsi ma prisonniers politiques wafungwa, eka tsi le wandru, hau jimlifu. Normalement. Normalement. Sauf labda de Sambi dafungwa politique be ka isenyesa picha la politique, sa ngomba histoire économique. Na velo mahakama hukumulwa, toko inyangu. Na velo mahakama hukuma, mahakama yumhukumu. Amba ibiya ukaiba, we kwenda iba pesa za itinda kwa utinde wae. Aona vo wantru wahe, waiba washa wa uzuzu pia, sabu simenzi. Biza Azali wae, président Azali, arumia intelligence yahe. Apara mba indziya ya ntrahafu, adungu indziya yu, normal. Moi, à sa place, labda natsu ifanya. Ewa. Wami, à sa place, hamba ihadisi yo. Tsuhambia amba ini tarehi ngiyo hakini. Mohamed Bacar, kakutsafanya ndzini halini. Kandza fanya. Akutsafanya halini. Akutsakentsi hama yezi. Adi hama vote. Adi hamba mba para hama vote. Sambi kaja mrema coup d'État. Débarquement, ilo mtsungu bide débarquement. Ewa, coup d'État. La coup d'État. Ah oui. Abo mana indziya de uyo uyo. Abo, Sambi hari même Mohamed Bacar coup d'État, sha za débarquement. De débarquement yavi. Na hamba vujiri vote. Abo, Wandzuwani waka ushemeze makatela kama Mohamed Bacar, ngwa tsimbo kufuru. Wandru ngwa ula wao, wandru ngwa tsindzwa wao. Wasira karafungwa kavasa ta mtru muja ayenyesa mba vwa mtru atsindzwa. Kavwasi plainte moja mahakama, kuna be mahakama ya hidjiri, amba wa a violé mtru, afungwa de uvi. Ne mahakama ifanywa lini? Nambia rena. Wakati ule mahakama yafanyishiha, i viol, deni da viol ha mahakama na viol. Na wasafungwa katuma. Wasali wafungwa 6 mois. Vwa majeshi waka viol ha Ngazidja, ndafungwa Ngazidja. Wataabishiwa nazo pia. Parce que zi ari nyingi zika. C'était des on-dit. Ewa. Tout, eka pvaka réalité. Kweli kati ya venu hapvasa no shudwa maruha. Ufikiri mandzona hapvasa nka maruha. Wa maruha. Unamna na djana unezi, Wandzuwani mwabule vi 2021 ndo zao, Wandzuwani wa maruha. Wami tsitsa na ngiya hama 2021. Mana ntrini? Mana tsisi ngiya hama 2021, tsungu zijo mbeli hoka Wandzuwani wa inu watse 2021, suwambia ndjema zangu, umsadjadja de ujao. Hatafsiri ngwamba Wandzuwani wa, watupa mpaka. Hai. Makani ngo shangazwa, hatafsiri ngwamba Wandzuwani wa turuku. Wawe. Wanyu mwafanya vote, mwavote, mwafanya constitution. Neke wantru waili au wararu nde mwafanya constitution. Mwakubali. Mwafanya vote za madéputé. Mwafanya vote za mamera. Mwatowe autonomie de gestion pia. Opposition ufikiri amba wafanya hazi. Ufikiri amba wafanya hazi. Wakana ifikira iyo. Wakana upvenuzi wa matso wamba meso tsofanya trini. Meso ntrongo ndjo ifanya trini. Yo coup d'État. Ah oui. Ntrongo ijo pvapvo. Yo coup d'État urde hali Sambi amri ma coup d'État Mohamed Bacar. Kawaja mtu Azali. Mande hali Azali afanya coup d'État ba. Mari, 98. Ule afanye coup d'État 98, oui. Ntrongo isikale uyo uyo. Ba, sura dafanya coup d'État ba, he. Yo, Allahu a'lam. Ewa. Allahu a'lam. Communauté internationale, nde tso répondre hama suala ndo. Yo makani, sina uwo, si uturongoa yo. Be trongo narongoa, moja. Ndzuwani ikodzo, kabisa. Ne Ngazidja waja utune ikodzo, kabisa, nswambia. Mana Ngazidja fuka opposition fort, fuka na sirikali fort, wakati wa Azali. Wakati wa Elbaki, Elbaki aka fort, na Azali aka fort. Ile yakoendesa. Waka balance. Waka équilibre. Waka équilibre. Be. Na mtsu hamba amba kapvatsi équilibre, iyo tsi kapvatsi démocratie. Be pvasani kapvatsi. Usona usindzisa, usintafiti unjue. No. Zo zidjao meso, Allahu a'lam. Be ngawe mhara, be ngawe mhara. Wami tsa mhara, mana nswamia tukotiwa. Risilatsa nyengi. Risilatsa nyengi, maana pvwa gaz. Hama i Mozambique. Pvwa gaz hama i Mozambique yo pvapvo. Na i gaz iyo, itini i limite ya Mozambique na i Komoro, kayisina limite. Na Mozambique wasi exporter déjà le gaz. Sa uswezi. Zo pesa. Na Mkomoro asi perdre pesa zo. I Sambi shi hamba pvwa gaz. Gaz Komoro. Ta sirikali ifanya mikataba nazo pia. Pvwana plus fanyishihao. Sa uswezi. Hama le gaz lo. Pvandazi ya pvanu. Au mbeli horendao. Karisi fanya hali. Ini masulaha. Inkesi masulaha. Asi perdre pesa nyengi. Bo Komori ngwa perdre ndrongo zindji. Au lieu ya udza citoyenneté économique, zi passeport zini, li gaz lo latso faidisa nyengi. Mana risijua amba pvwantsi za sharabu hoho. Amba li gaz li Komoro. Wasi hunu, alhamdulillahi rabbil alamina. Sansa, li gaz loni hana pvasa. Ramusha amba risaringie hama umane wani. Ofikira amba ritsoshinda ri exporter gaz lo pvwa mtru atso uramini opvana tatata. Mwezi Mngu ajatia na uwadi tswani pvwa virus tsi yani yangia. Ini hatwari. Pvwa virus yangina tsina yangia. Mwezi Mngu nalaanisha risingie hatwani. Wa sirikali lazimu ringie mikirini. Rike orde hali raka. Rivenzana. Wasi rakubaliana wasi ntsiwa ziraru zo. Maore iyo, narituruku. Hoi. Wala mwambe na ba Maore tsoregea. Impossible. Impossible Maore ke. Sami. Yana. Wapara mbali. Watu wa homu hangu. Azali wisa nwana kusa ipare. Yo Maore wa maizi. Wa maizi en jeu. Bani kwa heri. Bo Maore bahi bahi rituruku. Sisa. Kaswe para. Be, sirikali tsojo, katsojo rongoa matomba ba Maore kasisa i Maore. Asongo to Maore yatru, Maore yatru. Apere mama sama. Basi. Be upara ma, kona tungo zidjiro Maore. Budget ya Maore, mille fois ya budget ya hatru. Na mtoto spécial dini. Ya Mfarantsa. Ojomba économie ya Ndzuwani pia. Yenda Maore. Kwa projet hadisio. Matalangala ngendo Maore. Ende udjuwa ho. La vanille, vanille ndo udjuwa Maore. Hama hulo mfanye prévision za ho Maore ni soba aswa langala nyengi na la vanille nyengi. Sabu mazadisi, mana hunga sululwa, huli na thamani. Kwa hilo, ofikiri mba fasuku Maore itsoregea hunu. Na Maore, tsisurungwa tini, wa mtshidji vwa heri vwa yatawa. Hayi. Ne didjeleze, ede position yaho. Oui, oui. Ile position, uswanga tokotio. Wasireka wa wale wani. Wasupa sheka sukosa parisi na Maore. Razihiri. Bure. Wasi rahika wa wale. Upashe kaswa kwasa, u risque péril, wasale ufa, wasale uvuka, be wasili hoho, o uzihiri wa bure. Kashinda zihiri wa Maore, o enda Farantsa. Tseri ya iyo rena zangina. Bukeri yo rahana kakamza ka hata hata. Wamvani lo mwale. Tsili vipesa ngavi naenda Bushini, naenda naheregea na tsapara shikani. Tsisika tsende Maore, labda na tsapara shikani. Mana, tsoka tsizihirwa ho, katsa mzihirwa ho, tsende, na tsovele ha madareni. Kwa mwana Ibrahim Halidi. Ibrahim Halidi enda, kaende Maore. Ende Maore. Kapashe kaso kasa. Kasha kaso kaso. Haya. Mba Jafar, enda, kaenda Farantsa. Nde Farantsa. Wai ana nationalité. Kwa Maore hairi vwelu hadilu. Risipara mvumuli ya hoho. Tsipara rizihirwa hoho, tsipara fanya ntrongo zatru. Angalia bari hunu, harumwa lopitali ya Bambao Mtsanga. Ina zitrongo pia, na mashino ndo wafanya. Kwende ho, Elistu moja kazi. Kaupvasi, hasani, itrende hadangadzo, ra wendji, wavenu labda ripara 10, wafa labda wapara 20, sabu sumezi. Isirikali kaya imanga yafanya mwatro, opitali ya video. Opitali ya Bambao Mtsanga. Kwende mwanyo ndo waona, opitali sophistiqué nazo pia, he wawe. Kavendzo rambia amba wasi maraya rilipve madokteri ratswalipva. Ndo kapare mlipve, ah oui, no mpare shikali. Ratso kapare rilipve ne pare shikali. Wami tsilipvi suwa 250 francs kula mwezi. Hama ide, itini ORTC. Ulipvisiwa. Usipara mtoto na nyumba masansa we kasina tati na ilipve we, aluna courant. Wala kasina tati na ilipve 250. Tambo. Sokoni. We kalipvi, we lipva. Kalipva so kantiwa. Sabu meza disi. He, kamfanya mpango mwarilipvisa iyo nina para madokteri warangalia. Risife bure. Haujinga. Para mtru amba na cancer. Cancer de sein. Sharti la wendji, razihirwa. Au cancer de peau, au cancer itsoko yontsi. Fanyawe. Sha ifoti yahanyu ni mwapvira pia. Tsi, makani. Foti, oh, oh. Foti yahatru be ma conseiller, ma conseiller wao. Urumishiha mahamine conseiller Ma conseiller wao kasu conseiller président hale lazimu. Wonu ma conseiller wao kum conseiller président hale lazimu tungu hekiri. Université. Azali tsi ndo hata bo université. Hadja irengeza baada ya kaya. Kaya, kaya ile kaka université. Ili ya conformer ma cadre tout be kaka université. Wadja fanya université, wakati hale kavaka bac, kakorenga bac. Université mtru ka bac, vu dangia ho. Apvasa izi tu ta ma licence na tiji tini nazo zo pia ta ma doctorat, wasifanyisha. Aifanya, we afanya tini. Kaka hidza ntso hole. Hidza ntso hole. Hidza ntso hole, mwashita kwa ngoma seza pvandza, neni bo université. Aifanya ikiri. Swambe apvasa, distu. Apvasa nona tsa wa former hama zi université. Wantru wo wendji. Wantru wana muzo wo wendji. Wendji lika wasi hazini. Fonction publique ya bwana. Wanatsa watrende hama chômeur. Délinquance yendjeza. Délinquance yendjeza. Wanatsa watrende wafura bange. Na sigama na kasina za ufanya. Mwamtsora sumtuma ina bale bahe amisi na mnose. Mwamtsora balidza. Ujo hadisi tio. Djende wami. Ndomeno ma conseiller wa Azali kasu conseiller président hauzu hama wanatsa wo. Iyo arme ya hentsiwa. Ombo wanatsa watiti wanu watso na twama inu. Ah, oui, yo arme ndziro. Yo arme ndziro, sabu smazi. He wawe. Kafanya système ya liswalihi. Tini? Ndatruwa service national. Wana mujuo wamaliza walo na ze études zao, bac plus 4 plus 5, nafanye service national, wapare hazi yafanye, wafanye trongo, wapare trongo wafanye. Ata djelo ko ipva shobo, shobo, au bombili. Basi jomba meso ho, atserongo hazi, au sina mamba va solution yengina. Nsudi sa wawe, Medi. Usona solution yengina, wantru urengwa mahazini. Kapvatsi fonction publique idjaya, Idjaya tsu hamba amba wantru waserengwa ndo wafanye service national. Wanatsoka kalazimu walishwa tu. Sirikali kalazimu wabunu hazi. Kubunu ya hazi nde iyo. Sirikali kalazimu abunu hazi. Ikalazimu secteur privé, zivolwa pesa, zifanye hazi. Mana pesa za vavo, ndo wantru ka orientewa. Kawasijua. Zadunga la douane hezo haku utsi bahi ma commerçant kwa tushinda wa. La douane hezo hata ipare havi, basi wa maraya ndo wakubali la douane hezo, wa mtsingi hama iyo. Mana ikota yatru pesa zatru za juu. Wase domine wa bushi. Sabu sima hizi. Be au moins, ikelazimu wanatsa wana mujua ni vani wapare hazi wafanye. Mtru wase nda arengwa, mtru kasoma, nyombe, bon, anda afanya, amba arengwa hazini, sabu sima hizi. Parce que vwa privilège, amba ula ni vote, uli mwandzani wangu, uli mwandzani wa mwananyangu, sabu sima, ofikira amba mna soka la rada ya vasani. Ndivelehe mwana wangu ende Bushini, asifanya médecine hoho, mwahani aje vani, wami tsa docteur mathalan, tsa la retraite, na hara insi nda la retraite. Na mwana ake chômeur na hindisa na hunosa. Ashe. Ulajo kali ya radhi. Wengi basi ufanya lilo. Vwasali ya kalasi mwenda la retraite, kasina la retraite. Vwasali watimize maha kasina la retraite. Walishia wana wao wafanya. Vwasali ya salunge politique mana tsapare de hula ya utu he swan kula suku. Sabu selo hadisi tsani hwambi. Wami, natso mconseiller président. Djitseli ma conseiller. Kavwasi ndziya yangina, sinon ye ma délinquance de zilo tsoka unyengi, izo tumpwa mpaka. Makani, ritso maliza pvanu be, leo ritso djivuriza tu basi, be karakara renga rendez-vous tsaile, ramba ridjeri hadisi fete. Be ritso shukuriya, wakubali udjibu masuala yahatru Facebook FM. Be ha mwiso, risala, message, wadjopvesheya wa Komori, message wadjopvesheya wandru kaya wao waridunga harumwa ye makati yanu, hudjopvesheya message hindri, pare ribaye émission yatru ya leo, mana zidakara kazi yosa zishili. Message nakoeveleha, nakwambia wa Komori, watulie, waregeze démocratie hali yaka, kula raiya ahifanya le dhambi lahe, ahukumulwa ha haki, ahikomea mali ya daula, wantru pia wajua ba akomea afungwa hali ya lazimu. Ike ilazimu, mraiya, amba wantru wasena misutuni wantru wandra avote, wende ha wengi, zike kwelu. Isike amba ule a député, ivo meso hoho, umnyongolesha ba, ai, ule ipara, para bure. Kakavote wanga, ile avolo atamaniwa. Sabu sema isi. Isiri samana esenyesa picha mbi hama idunia. Na wasi wa Komori wakati wa hale, rikana picha ndjema, hata Mfarantsa akokopia ya hatru zo zifanyishihao. Hata Bushimva pvo karisena mbali, wakopia ntrongo nyengi, wanyu wona mba wabusho uja pvanu, waja fundiha ntrongo nyengi. Pvapvo wasi, narivingi adabu na hishima. Mana adabu na hishima ndeli picha. Usilamu watru ukena nguvu, na lipore ho latru, rumriye Mwezi Mungu. Humriya Mwezi Mungu, ndo ufanya zitabia za haki. Usidhulumu, usidhulumu mnyawe, usifunge mnyawe ha bure, mvelehe mahakama. Mashababi, simwambe ndo mashababi. Na shababi na muhime wasi madzari lemewa. Ufaya ontsi pia, tupare maha yahe, wapvatsi hama bonus. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam afu amaha 63. Wamtsina maha 70. Mwezi Mungu anipa bonus ya déjà maha 7. Shukra, sumushia mana ba Mwezi Mungu. Wamtsi de leo ntsu narenge place ya mwana wangu. Bo kuzutsaha ministre kutsuzaha. Tsitsa itsoko ntsi, tsitsa niri nini wasoma, wastaarabu, wamadza tsileme, watsamwa de nazo pia. Lisho wasale umna mpuma be Azali. Itrongo yo, pvo wastaarabu na lisho wastaarabu na ndutu wanatsa titi, apvaseni waende, wasoma, pvo bac plus 5, pvo sisi pvo wafanya siasa nazo pia. Wariante, waende, wandafanye siasa. Ulisho wantru walemewa, na wantru wadu wadhulumu, watolwa ivo, wantru wavumuwe. Wasikira mbare mani maitsoka, bada maitsoka mwaveze. Iyo atoifanya, Samson. Utsomparato wandru wadhulumu na wandru walemewa. Tsampara, be simwambe apvasani. Na tu wantru wafanya udhuluma, c'est tout à fait normal. Kama isi wao tsari exporter pétrole na gaz nazo zo pia. Ka Wandzuwani au Wakomoro watsamvedze pia. Sasa, osu ngomba Wandzuwani osu mvedza Azali. Sutsa ntrongo, su poser suala. Eba ngati su mtsaha Azali. E walo Farantsa su mtsaha. Diaspora su mtsaha. Na diaspora ina mali na Ikomoro. Sabu diaspora ina pesa nyingi na Ikomoro. Ah bon? Pesa za diaspora itio. Wajinga labda nikaselewa. Pesa ya diaspora ya Shingazidja ilo Farantsa, tajira na Ikomoro. Miliari nyingi nde zingiao pvapvo. Wale ndo walisao, wantru wale wako tabu ila pvanu kasita wapvasa, labda warengia pvasa. Wale ndo walisao, ndo wanosao, ndo watini. Otsi mapatron. Mapatron. Wantru wao tabia hoho. Osa zo na osa zila pia. Be pesa zao pia zo Shingazidja. Tambo kweli. Kweli. Enda Banque Centrale. Urwa demander Banque Centrale là-bas. Wantru wotia pesa ngavi ho. Mana zo onehana basi devise. Ile pvanu onehana. Diaspora ina nguvu na pia. Na tsuhambia. Kantru watsapare shuara. Na suluhishana na diaspora. Mana tsudisa unambia Wangazidja kasumtsaha. Unambia diaspora kasumtsaha. Diaspora na imtsahe. Au ili na imtsahe. Bo yo shuara ndo kaba fanya réconciliation entre diaspora ne. Kaka pvasa réconciliation kawa shuara ntsuwamba bari Ndzuwani, pvasa ngongo ba yazi. Ojo mana Ndzuwani yedozi. Namba bakia mara. Pvo wadukuzi, urudi wa, ancien wadukuzi. Wadu walo mwendje kasi shwari dia. Pvo wantru wa Sambi. Sabu masadisi. Pvo wantru wa Nurdin Burhan. Twa, bakia mararu. Bakia mararu. Be, wadu wabaki pvale, wantru kasambila zikwelu. Ewa. Emena wona Wandzuwani. Ngazidja apvasa liya mabakia mararu. Wajau. Diaspora. Opposition lo Ngazidja. Mana bale question la, jeza phrase ya mwiso mana ke coupé. Bwana Tadeo Salim. Ngoziyo pvanu, ani laha wa Komori, amba rutso. Ewa, ntsije pvanu wambia Komori amba nafikiri fete mana, tsitwa zifikira, apvasa ndo lazimu wafanye, rijue rienshi feshe meso hoho, ritrende ho de Dubai, hali gashi lolo wao, na zizi wabe, dungu vungia umani wani, kashinu para, katso para pvanu tata. Ripvendzana, rangalie usilamu watru mve, imaka kapvendzo ka Maka, ka Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam, kaka hadilo. Amba waye aka arongoa amba Fatima mwana wahe, kaibia kumkata mhono. Uadilifu. Uadilifu. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam arongoa amba Fatima, djela kaibi, natso mkata mhono. Pvatsu kutu bofurdi. Wassalamu alaikum. Marahaba, bwana Makani, wakubali ujibu masuala yahatru Facebook FM. Ushukuria pvo warilahiki leo harumwa lidago laho. Warijera disi mwana mpapvi beke, waka sujet zinji. Rakao mélange, mélange, bawe, lazima ri mélange, ukana we mndru ulo na ndrongo zinji, tsizamba ndo kana, bwana Makani, we mndru ka harumishi haku haku, harumwa yentsi, be makati yanu pvahange ya la retraite, akantsi dahoni, sha ike djaluziya, ike bura djahunu leo Ndzuwani, harumwa hazi zindrwadji, ike kari mtsengelera djomba pvi ze rai zahaye, mndru mdo hazi ya mando inga djo ushukuria, ripvirila masuala mendji pvanu, ngapvo le suala lihusu wo, kudja djombeya, ike zadjiri 2008, ridizi redjei, yani, coup d'État, hama de ilo hamba, ukaurungu hamba, Mohamed Bacar kadja fanya débarquement, ma afanya coup d'État. Kula djombe ke coup d'État, iridi redjei, haukana ngono dalilu. Mkinishiha ya ukana, zila zapvira Mohamed Bacar zidjiri, dalilu ni za hundra Salami leo, udjo djibiwa, mbe hahukumlwa, mbe atsifungwa bure. Hunyamilia hako harumwa ye accord ya Fomboni, mba zi accord zila zika ndjema, zika usaidia wa Komori, be randzi Sambi yadja ya hauwe sharia, de yakaudja idanganye, autonomie des îles. Be hudjomeya, wandru waredjei harumwa zi accord za Fomboni. Hupvirilia harumwa wandru kaya wa situation économique, ngoshangayo. Namnadje, wandru kaya ndo wasinye passeport, ndo wahuze ze passeport, wachililo wadjendao, wanyao wafungwa. Na hudjombeya Mwenyezi Mungu, amba wandru wafungwa harumwa le suala linu wahukumlwa. Uwedzi wasezisewa, ze mali ziredjei harumwa ze konti zahe daula. Huonesa amba Ndzuwani, c'est vrai, haukana kapvatsi ma politiciens wa nyumeni wahe, hama de makati ya haho, hama de makati ya Ibrahim Halidi, hama de makati ya Mohamed Djanfar, hama de makati ya Mohamed Bacar, be pvasani, de Nourdine Bourhane, de Sarkozy, be ke mndru katsudjuwa opposition ikao nde yaliyo, be kapvatsi surwa zile za nyumeni za Wandzuwani. Kambi alemewa, ambassadeur. Kambi alemewa, mndru mdo hazi. Izo pia rizipvirilia pvanu, na hudjombe ukana wana watiti, wadjendao, walo mondziani wadjendao, mashababi, ike sirikali, wangalie namna indrwadja ukana inu armu ndzito, ikantsiwa pvanu, ikayao meso, itsodja ikane madhara mendji usoni mwa wa Komori, izo pia uzipvirila pvanu, na hudjombeya amba wandru wanu, wabeli hwenda wafanye service national, ili watsiledjeziwa wadjende namna inu tu, izo pia bwana Makani, uzipvirile harumwa interview tu. Tsina ushinda nilaguwe harumwa dakika ntsanu ze ndrongo zarizipvirila pvanu. Sha ndo muhimu kabisa, ndo ukana Ndzuwani ketsubidi iredjei pvala pvwaka, mana Ndzuwani ikozo, maha 12 ya débarquement, e Ndzuwani idhuriha, idhuriha kiasi ya tosha, kudja djombeya, ezapvira zili ziredjei. Hatru ushukuria, naomba Mwenyezi Mungu mtukufu, roho ndani harumwa wakati undrwadjine, mimi Ubeidillah Mshangama, na ushukuria mwanama Ali Abdu Mkubwa, na wandru ikayao wapvirilia mpango unu. Kaudi wa za ndrongo, ngaridjo nika. Na kotsa nuvushele marahaba Ubeidi, ndrongo ifanya nazo pia, umwe udjo wona zikwelu. Sabu simezi, tsuhambia mba tsangia na shio vavo, na mtru atsawo shio shangu sho, aipara adresse email yangu na himba yo vavo, sabu simezi. Tout de suite, atsopara, msumba shio sho. To, kerito, kerito adresse. Shio shini, sha bure be, ntsosiveleha par email. Par email. Par email, soit Facebook au hama ya adresse. Badi, mba utso ntrini adresse au numéro, adresse yangu makani04@yahoo.fr. Tsayinu, tsayinu. Amu tsapare shio shina himvele sha tuntsu mve sha bure. Aone zikweli. Waida fikiri yovo. Makweli ontrambo, basi. Ana numéro tsiyo, adresse mail tsiyo, voilà. Fikira mbe simu no fete. Bwana Makani, marahaba mendji, amushukurio wakubali ujibu masuala yahatru. Naomba Mwenyezi Mungu mtukufu, ridje riuparise pvanu maha mindji, rishinde rihadisi zindji, hata mpaka nda yaba mandeli mona ya ukana. Ridje unda harumwa she isiwa sha Ndzuwani, lazima rifilme mbapvi, mwone hawa ndjema inu ikayao, nde ido harimwa she isiwa shinu, ikayao, nde pvanu kando ridjihundra, pvo Ngazidja pia, salam.